Dae custu manzanu sa Cisl at cumintzadu in Sardigna puru a collire firmas in apògiu de sa leze de initziativa populare La partecipazione al lavoro per una governance d'impresa partecipata dai lavoratori, promòvia dae sa Cisl cunfederale. Sas firmas si collin in totu sas sedes Cisl, in sos locos de traballu, in sos mercados, in sas pratas e in sos banchitos chi sas sedes territoriales de s'organizatzione an a comunicare. Sa proposta de leze espressat sos valores a fundamentu de sa Cisl, s'identidade e s'istòria suas. S'Assessoradu regionale de su Traballu at publicadu un'abisu dedicadu a s'aprendistadu professionalizante pro sa formatzione e ocupatzione de sos zòvanos, ponende a disponimentu prus de unu millione de euro. L'at dadu a ischire oje s'assessora Ada Lai in s'ìnteri de una cunferèntzia pro s'imprenta fata in assessoradu. Unu bandu chi fin isetende in medas dedicadu a su traballu sostenìbile pro totu s'economia sarda, nat s'assessora Lai, dae su turismu a sa manifatura, a s'artesania, a sos mestieris identitàrios. Setores chi oje dan traballu e sunt chircande personale formadu. S'aprendistadu professionalizante est sena duda unu de sos canales privilegiados pro permìtere a sos zòvanos de intrare a su mundu de su traballu, ca previdit unu cuntratu regulare de traballu subordinadu, chin unu primu perìodu de formatzione chi sichit mudande su raportu de traballu a tempus indeterminadu. Est un'istrumentu pro ligare a pare ocupatzione e formatzione, dimanda e oferta, sutalìniat s'assessora Lai. Unu una grandu oportunidade pro sos zòvanos dae sos decheoto a sos bintinoe annos chi si podent formare e èssere sichios pro crèschere in azienda aumentande sas cumpetèntzias, unu profetu pro sas aziendas puru, chi ant problemas a acatare personale formadu. S'Einstein Telescope comente istrutura istratègica pro s'addestramentu a sas missiones de esploratzione in su pianeta Marte. A sutalineare un'àteru impreu de su telescòpiu pro sas undas gravitatzionales de tertza generatzione prus potente mai fravicadu, pro su cale s'Itàlia at candidadu sa miniera de sos Enattos in Lùbula, bi pessat Amalia Ercoli Finzi, Sa prima inzeniera aerospatziale in Itàlia, presente in Casteddu pro s'Assemblea Natzionale de s'Assòtziu Italianu Fèminas Inzenieras e Architetas. Sa punna est de fàghere in Marte esploratziones ispatziales pro cumprèndere si diat pòdere diventare unu locu adatu a s'òmine. Ma su problema sunt sas radiatziones presentes in su pianeta ruju. Segundu s'inzeniera Ercoli Finzi, s'Einstein Telescope podet èssere un'istrumentu de anàlisi pro apèrrere sa janna a s'arribu de s'echipàgiu. Su guvernu italianu at presentadu sa candidadura uficiale de sos Enattos su ses de làmpadas in Roma. Presente sa presidente de su Cussizu Giorgia Meloni, su ministru de sos Afares Èsteros Antonio Tajani, sa ministra de s'Universidade e de sa Chirca Anna Maria Bernini chi in martu at bisitadu sa miniera. S'infrastrutura at a costare unu virgola noe miliardos de euro in totu. In Tàtari, in su centru Polis de carrera Baldedda, est nàschidu su progetu Centri in Rete, chi previdet unas cantas atziones pro cuntrastare sa dispersione iscolàstica pro mèdiu de unos cantos ispàtzios de vida sociale, azudu a s'istùdiu e percursos de formatzione e traballu, chin sa punna de pònnere in rete famìllias e iscolas. Atziones pro favorire una crèschida culturale e unu mezoru de s'inclusione sociale. A sa cunferèntzia pro s'imprenta de presentatzione ant partecipadu sos amministradores locales de sos comunes chi ant aderidu a su progetu e sos assòtzios chi ant a gestire sos servìtzios. Su progetu, promòvidu dae su Plus, su Pianu Unitàriu Locale de sos Servìtzios a sa Pessone, previdit s'apertura de bator centros chin laboratòrios intre Tàtari, Portu Turre, Sorso e Stintino, a pustis de una fase de isperimentatzione naschia in Sorso un'annu faghet. Trintabator assòtzios isportivos nugoresos in rapresentàntzia de disciplinas diversas totu paris pro una die a festare s'isport e sos valores suos de amistade, socialidade e salude. Est sa prima editzione de sa Die de s'isport, sa manifestatzione organizada dae su Comune de Nùgoro chin sa Protetzione Civile Nugoresa, s'Iscola Mèdia Biscollai, su Liceo Scientìficu Isportivu Fermi, su Coni, sa Croce Rossa e su Comune de Ottana. An comintzadu a sas deche e mesa, chin s'assessore a s'isport Fabrizio Beccu chi at inauguradu su campu de pallacanestro de Arburada. Costitutzione. Presentes sas autoridades civiles e militares, sos atletas de sas sotziedades isportivas de pallacanestro. A pustis an inauguradu uficialmente sa pista ciclàbile, Fachende unu percursu sun arribados a su cuadrìviu, ube sos isportivos de cada edade an pòtiu mustrare su chi ischin fàchere. S'addòbiu est istadu peri s'ocasione pro acurtziare a s'isport chie non bi lu pràticat, dae su fùbalu a s'atlètica, a sas artes martziales, s'ìpica, su tennis, su softball e sa dama puru.